mai kia e kia Teu hiki hakunima kutukupa Ki hohua fa tapuha Te hoa tua kotoa
Chắc là cà phê bà ta phát mô phát đi.
Pasta iki. Bele ya sova. Mawaipe. Mawaipe. Bele ya sova. Ye taime uha. Bele ya sova. Hallelujah. Amen. Pasta iki. Dari fia ki no tolu. Ki he feo anga an stopa pole he fia ko ni. Pasta iki Mo uha fa ofa. Pero onde eba botu ani wa ke fine botu ko me ewa. Ndalani botu ani wa ke fine botu ewa. Oya we fa ko. O efi ya mama ni ho fu fa ka o fa. Pero be ho mo foto mai efi ya fini. O efi ya mama ni ho fa o fa. Só que me dá aqui. Nemo be tau ke kamu tahu tahawe eko sisuka laisi. Tahu bayana tahu bayana tahu fanam fo o he tahu fai fekaro leo tahu hen bengai funga baka keke. Kana tahu fanam fo o peta wafa pe sisuka laisi. Haleluya. Apa me tahu fie ai. Leo ko tahu hen ni ko tupo kala. Tahu fo feta ko ngako fai ka tuku ngaloto tahu hawa ki. Tahu veke me ano ko to peke ha. Teke lan pe eki. Amen. Mole ke mama o tau fai ko pe. So ati he, aya tu he. Mole ke mama. Me ko to pe tau fai. Beke lan pe eki. Ke ka pa ke lan eki tau mo ui. Wai lan. Hallelujah. Vamos tai ke eki. Amen. O le ya sioma. Ele le ya sioma ko
tau whawheta ia ho tau eiki, whawheta i ke eiki. E sāme te au ni manoa i e konga ki mui pehea he sāme. Me amo ui kotoa pe, ke te whakawheta i ke siho. Ka pau ke i he niu ke kei māma nawa mai, o ho ngā wha au, o ho whatongia, o ke toi whōsia ke whai, o ho whakawheta i ke siho. Haleluia! Tala mai tala noa e sāme koe ni, nā whai ki mo ngahi mea lea kotoa pe, se lupi mita, ke maari e pe ka siho. Whawheta i ke eiki, e whia whini, kore ke tā mea ke nau tataki ki tau tonu, me e ki he eiki, he? Ka puke ki e lele ki he eiki, ka puke ki e teka ki he eiki. Puke ki o fota, koto mai he fuku ha, pea toki tō mai ho wa ego ki e lele. O wha mai o no fukoi loto he neo se mau lo pute mau o si mau tō he lele ki. Halleluja! O e kuonga pēni ke lele ai ho kei mau e mānawa moku. Ka puke ki e puna he tainimi. O toki au ke whaia ta hapa ki toki hau konga tata halo ko whee puna, kai ke mau ki e whanoa ni mai kōpia. Whai o e ta hae tai mai tala mai kai ke tau ilo aha pōpongi. Lau e tai ngoni ko tai ni whakafo ofa, ke ke whaia i o humo whakawhetai. Whai o ta morunga whakahingi ki i piho tau eiki. Halleluja! Amen. Halleluja!
Hallelujah. That's why I thought I was going to go. Hallelujah. You got to have to hide your hands. Tapi dah hal tu kalau tengah kamu kita boleh maafkan. Tapi yang saya ada lagi. Hallelujah. You are worthy, Father. You are worthy to be praised. Thank you, Jesus. Hallelujah, Prophet Isaiah.
Honga ke mau ia tua e ofa a sona ko fai mau tolo e fias ko. Malo sisu. Tua mau unu mai e fias ko e ko to kai mana ngai me hanu ko tua pe. O mau lotu lau mali ma on. O fai ak mau tolo lau mali a sona e mau taha pe e te ko e. Lo ngai me te mau fai e fias ko e. Ilong ha hiva, ilong ha me e te mau fai o tua. Tu ke mau lea fo taha mo te evita, ke mau me e pe ke langi ia to taha pe a sona. Toma te mau tolo ha loto ku hiki fira. Toma te mau tolo ha loto ku pole. Lo homi ki mau tolo a ho o tole mau kilo. Ko e whana o hiki mau tolo a sona. Ai me ko to pe te mau fai, i he lea, e koto mia he rakoio tua. Mau ha pai ke masu a sona e tua. Kai tāma kina mai ai whai whekau kau mau noho ai e whiaskoe ni. Kai ngā ofa kotoa pēmau, kau ngā kau whakataha i e whiaskoe o tua. Ala tua tau kupu mafi. Ngā hoki nau tōke mau hoko peo taha i o aoe o tua. Mau whawhetai ke lau mahali e aso nā. Ko kai whakaata ataha punga piheni. Ke mau wheo i whiwhi ai e ofa e aso nā e o tua. Ngai mea kotoa pete mau whauataha e whiaskoe ni. Lenga moe langi e ngeia. Mau mātua ki tokanga ke whakafoki, whakateunga ke aso nahe tau me ka mohua wha. Ia Christ ko mau whamo ui pe koe. Amen. Kita heki. Kau mata fia. We expect the unexpected tonight. Te ke hau mo luka pa ke hau mo fa hinga loto mamahi, ke hau mo loto ku kai ke fie mari, te ke hau mamata ke ngai item te ke sio ki ai, te ni fa fie i loto. Everything that we prepare to do today, me akoto pe ko lawe profla, me akoto pe te tau fai, pe ko inu, pe ko kai, pe ko ta'alunga, pe ko hiva. Fai ko tope ke lang ia e ki. O taritari at ki motor kapana ke tomui mai he taritari na kamata e fiafini atu hene taritari fia ke tako to ape ai holeta ke ma te mo sino ka ku ke fie me e mo kinau tol o me e mo kinau tol. Because of mau taritari le ki motor ye wafa si su kalaisi. Kata hanga ke e ki ke fakatapu e ngau e fiafini. Tamai mau whamalo lahi ka le koe. Ko koe na ke ngawi ki mau tohu. Moi tau mu apeta. Me a koto ape mau fai pe ke langang ia a fiona. Pe koe me e pe koe hiva, pe koe kai, pe koe hinu, koe ha me te mau fai. Fai koto ape ke langang ia a fiona. Tape kina ki nau tolu koto ape ko nau lolo mahi e fiafini, ke nau mau mamata, ke nau mau whanongo, ke nau mau whakawhi amo ki mau tolu, i he ngahi me a koto ape mo ngahi polo kalama kufotutu ke e fiafini. Mau lotu lau maria maani oni, tape whai te ringa he ngā ue whai koe ni. Pea mau atu e langi mo koloria ke whakateunga aki koe. He ku tau pe mo koe se kalais ko mau whakamo ui. Amen. Whawhetai te heiki. Amen. Oklele ia sinopa. Amen. Koe kamata le tau takai uruaki i he fiafini. Kamata aki he kurupa e taki e kakai fefine he kurupa tau mohe ko e House of Prayer. Pea kore pe ki he tamata me ake hape ki he ke ne whakawhawa mata kai ake ngahi kurupu tata. Ko e kurupu aki e kamata he kurupa e taki tapiu e ma ko e House of Prayer. Kore pe ke mo whaki ha paspasi mo katoa kia. Kai mo whaki. Kai ia kai tai ku ose pe. Ebi si ane.
ngào ngào bên mai tôi cho mũi tôi ta ai bằng nhà bìa ô mà Ata tu ko tani ta lunga ko kita. Ya tani ke. Maria Mary. Aleluya. Kita waktu bahaya kasi pakai satu mai dia nak kuat. Wewe ada na kutema. Oh, Anna. Alu watu pe foi maka. Ikaw wala Luciana. Kamu panomo, mame na hoko. Tu kulele osia ka ofisi ya
kia. Nane tuke tau moi fisi tiane o ni rana ni tata. Ha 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 ha. Kana ne mana ki peki hei kula to e ni makatawa. Taka i pe tukua me he ata kari e o tua. Alu alu atu pe foi maka. Tau e foi loa na ua. Kanga whanongo, ka menga hopo. Tōkure o si ai tau fisi tia o ka pau te katui. Mama naki lelei. Te katoku si a tonu ai te te tali lotu onu matu papi. Oh, ka pau te katui tai bebe ua. E o tu whaita tonu ai o tua ni a koto au. Ka pau te katui. Oh, ka pau te katui. Mama naki lelei. Te katoku si a tonu ai te tali lotu onu matu papi. Kulupu ko ini o ku pahingo ape he hoa fai te kau ko tala mo fua. Te a di mui ke ore a ku wat la mea te au i hingo ai kulupu ko nya ka ke fai ka he. Hingo ai ma kulupu ko tala mo fua. Ko ma kulupu o ku ia he hoa fai te kau ka te he fo ke sekretari si asi. Ya ku ia no e ka mo i fo o. Pa te ta i he ki e e famili e fiafi ko e ni ko e fiafi para koroa e ni pe a o kuia i e me mi pa i o maukurupu ko ne hiki atu pe a o ku fia pe e maukurupu ke mau hanga whakamanatu e mau whakamanatu a e tokotaha ko e ni na e hoko ko e tāpuaki ki he kurupu ko e ni ta neongo ne hiki atu me he mama ko e ni ki he api ko te teo he o tuamo ki tau tonu. Pea o kuia e manatmeri e ki a salo te whatai. O ku pea o ku mau whakamanatu ia i he fiafi aki ko e ni aki ai tola e taha awhi. O te tai e ki ka hame o tau whai ke langang ia te eiko si sukalaisi. I he fiafi ko e ni. Ka koi ai, ka inga ko ke tape whakapare, ke a
Te mosio mai pe te mau whai atu e ki hiwa whatata pe i longa tu pe karasi ko o ku pe to du. Kai karasi o to biako ako. Wa peta e ki ofa ke whai tau pe kina ki moto e ki he fiati ko e ni. Malo, kulu pe tarango tua. Deu Punol! Must be greater than today. My tomorrow must be greater than today. It ain't been a song that can reach. It's eyes in the blind, it can't see it. It is that nobody that cannot be right. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. Tomorrow comes my way. Whawhetai te ki, ko e tahoka tueri ki he kulupu no toru, ko e kulupu a mirika mo tua puaka. Ko e Lion of Judah. Whawheta ke ki. Te mau hiwa te ki hiwa.
Ka koe whakaanaua o e taimi ko te tari asisu ke te mo ui. Kai ke toe ai ha mo ui e tatau mo e taimi ko te tari asisu ke mo ui. Na te pehe e kita koe atunga lau. Koe mo ui a ane a whi, koe mamahi pe, mo e pe ite itani. Ka koe taimi ko tari asisu ke mo ui, koe toki whakatoka ngai mo onia. Ta koe mo ui to tonu e ke nofo ki ai ai tangata ko toa pe. Na e ngau he i mismo e tatau e otua. Ka mukata ki o whanongo mai, ka mau hiwa te hiwa ko ia. Mafetai ki e kiri ko e ki he kulupa Saloniko e kulupe nai ofa. Kahili ane ai kulupu ai ofa o kukore ki ki he ofa o e akai tamatari o te peo mai kulupu ai ofa. Mafetai lang ki e kiri. Marco si o pelea.
kita lang kinaiti, pumatolo, ma-hospital ang Container magkanaw. Pero di ako nawe ito nung hakamatolo. Hospital ang matolo. Kung kisiyo pe ba ay mga nautipay. Oh, I see a thing I call. I see a flea. See a mommy. Dance, let's do the dance. So Ay, mga basbas yung kanamali ko ni o tagtagtari ay menship. Away pa ito to. Kakabe man, namuta ang uwa.
Amen. Talo ke ta kwa ki pe whakaloa e tau mui e tau kau mai e a whakaloa koen. Pea matu whatai pa mai whaiwhikau. A mai kaurata, ka mai take Min City. A mai piti mo kau tātā. Ke maukonga whata mo tolu e WM. Moni e tala e whakaloa ke tau ku whata. I kuonga koe ni. Ka pe pahe aki. Ale rei mo whaofa e ki. Ka mau e ni whata mo whaiwhikau ke mau kou ke ngau e mo whai. Ke ngau tau whai ke whai ke eiki. Ke kai ke whai ke tanga. Mau e ni whata mo ka tātā te mau atu pe ke hiva ke whalo tola ke tau mui. Ke e pe mo mau tokoni. Tokoni atu ke ngau e mo whai. Ke whaosi mai tau e. Mo ke mo mako. Whai tau kisimasi whewhia. Whai tau tawho mo uia. Ka whana ki atu ai. Ngau ko tau whai. Hey!
Thank you.
Tahu mana? Are you feeling good tonight? Yeah. Put your hands up. Yeah. Turn it over. Yeah. Say to yourself, I'm free. I'm free. Jesus Christ. Amen. Welcome our fire, our key. Kalau lawa, aku temakin. Tak apa kita itu ni. Nah, apa kau mau kita? Okay, bahaya si Fefi nak kau ni and testimony. Kau sila, dari Hindu Fefi ni, boleh tadi asi suka. Amen. Praise the Lord, everyone. Amen. I'm here to glorify Jesus. Hallelujah. And good to see all of you looking happy with joy here. 8 months ago, God has connected me to New Wine Church, Tongan Church. And it's up to God what He wanted to do. I came from Fiji, Indian background. I was very powerful in idol worship. Idol worship is man-made God. Man can never make God, only God can make man. So when I came to Australia, Jesus came in my life, and I had to take all my idol and throw it away. And I started going to church. And Indian people, in India, they have 300 million God. They pray for 300 million God. They look like dolls. They can't see, they can't talk. And we're just fooling ourselves praying. And now at the moment we're going through the trial. The trial is like God is doing something in our life. Because I asked God, and for that reason is so much suffering going in my life. And God is connected to Apeli and Sulia's church and is doing something. It's 8 months now, Sulia and Apeli is praying every day, morning and evening. And their children, they all are very supportive to us. And that's why we are in New Wine Church, Tongan Church. And we're very happy that Jesus is only God. There is no other God. You know, and the Bible says in Romans chapter 8, to be carnally minded is death. And to be spiritual is life and peace. Read Bible and pray, come peace and life. And God is doing a very, very big thing in my son's life and in our life. And the testimony will come. And that's how God is connect Apeli and Sulia from New Wine Church. And they're praying morning and evening. And God said, go to them, they will pray for you. Apeli and Sulia is very humble. They are very rich in kingdom. So I thank God for what He's doing, and that's why I'm in Tongan Church. And I don't know how long I'm going to be in the Tongan Church, maybe the season time of it. And He deserves the glory and everything. And Apeli Sulia and Rapolo, she's my friend for 15 years. She's very supportive. And Moala and them, Pishila, they are very supportive. They all praying, all the children, everyone, we are very supportive to each other. God and the support and so much help. I'm so happy to be here and with Jesus. Thank you. Hallelujah. This morning, I started talking to hallelujah, heaven here. Me so kita tahu, kita fight ya, kita fononga, kita fononga, okay, fight mo. I want something to turn around. Don't just come and go out every Sunday, whatever. Something has to happen. My photo Como aqui se asipe, mo me amai kia pa mo katakat fa.
Surya, papa ko lang itaha malo Surya. Papa ko ta sisa. Hallelujah. Lagi, fai wa ko mau atu. Lagi, fai wa fuka fishe pa mau fuka kuime. Ko sele sele. Hallelujah. Amen. Ko ia pensa mo. Mas pasta mo. Mas pasta. Kau parang ya ada foto. Halo.
Pea hoko ki ai Lion of Judah. E tua koe ni o e tarango kua. Koe ku ifatomia kwa weke nolo teu ki alo takai makai ka so tia ko ha teunga na tui na ia tui ngai teunga ke ka e unia e ka so tia e tau o ka pau he kai ki tau e tau fra la mari o tua amen amen. Que vale estar. Oi, fica relando. Só dia. Ai, eu imo. Paulo. Ko te una vida que kakato. Vai hai tata ko na ke tu. Ko tata ni ko alo mo ye ki he hola ku Island. Equipa confia o tata ni fafofa. Kan pedia hai via marohia. Toma di tata ko ia utilal. Kan tu ye tata teuma. O mai he o tua que tu ye teuma kaka. Ene claro sista. Tá mais fácil. We took our marching to one day. Foi da rede fofa coisa. Oi, Iwan. Você faz mal de oni. Oi. Faca fita que equipe ia ter uma perre. É uma nossa sucalaisi. Go. Que tem uma ali quatro. Tu pode mais soltia. Vai por homo e minha. Mana, tu ia. Se for fata na mão ni akalaisi. O fai a tau, kai te fa tau no mão ni be au. Firma o mau ni olha aquela assim, amen? Vai tentar o tá mais fácil. Malo, menina bom que foi, ano, menina perfeita pai. Meu que tu ia aí? Não o disco, no disco, que fa disco ya alo
ku fie mau tu ye lia e unia tau ale yo manate ke fala ke nena tu ye ko e ta belt of truth ko mo nia kawasi ke ma no oya ya ai ke hangaton tu ma ya ai ke hangaton ho tu vai da Pea koe mea ko mai ki tau ko su. Pea koe su ko ia, koe su o e ongo. Aia ko au ko alo fai e ongo, fai mo au ki fala i teka o alo ki paku. Ai ongo fai ia e. O hau me foki mai a sisu kalai su ke ante he paku. Pedine, ai soti ai o tua. To'o i su ko na. Ri. Kate, tu Yesu. Oi ave o ongo le rei. Oi hau o ke. Kai te hau o ke. Ongo le rei a sisu kalai. Amen. Yes. Makai kolong nanti. Kai kiri mau punya hasotia mi kolong ai otua. Kai hang me toto mai. Ke pe fai ha tenisi hen. Aku kai ke sio mai ko nga fa i lo nga mo nga pe tali. Ko nga me ai no ko ala mo he tau ko fala la pe ke malo yo ku tam ho ku ibi ye mama. Ko to fala la ke mi anta. Ko hano ko via so non e ti ko ta fala la pe ka te tau to ta wi. Ka te ke mate ai. Pe a lungi ai mo tau ti. O fiema li a itu. Fa ha tenisi hen. Ko ki alo tenisi di kolong ai. Ka to tau. Koi pai na tui. Fiema oi. Pai tui te fai a ke alu. Ai alu e tau. Mai no. Tu ki olunga. Tui ki na, ke koe ngahau vela e whiri. Koe whanai mai teo kai te iai ha tui. Tau ho fo ke te, tau ho tua, tau ho uhu. Pasi tai te eiti. Praise the Lord. Koe sura me ki ami koe ni fu fefeka. Mari fefeka. Pea koe le ka mo ki mu atu. Whakai li fia api. Koe hau here na te ngā pelu aki. Uktotonde. Ngani ngā pelu ka te ke la vea o te. Whakapoe Kristiano. Monia ana. Koe hele taha koe ni. No ko pehe lo tuo. Whakatuku fili. Sotia. Tolong me ki here ko nata whaaki hui. Ane ka ana. Koe hele tae o fie mau. Amen. Yes, say. Hele tae whakatoma. O le e ki he mataki ai. Amen. Mataki ai. Amen. Koe ke whaha tau whakatakan. Yes, say. Koe tau poen. Koe hele tae o e lau maari. Maoni honi without a hele tae lau maari e maoni honi. Te ke toi tuusi pe koe. Te ke toi la vea pea. Tā mai mua e whasi. Ke tau toi. Tā mai whasi. Malo. Malo. Tā mai whasi whaia te mauti i. Koia pe tata. O se ai pe. Malo sister. Welcome. Love with great power from above.
dai ke iki. Ko grupo e ai laio le sita. Ma mo sio ko to mai pe ko tau ito. Pa dai ke iki. Ko laio le sita. Ko e mau kulupu o mau tala no ko mau monu ia. Ko ko mau tali. Ka ke te he ko mau monu ia mau mau hamia. Ko e mau monu ia nga ko e mau mau e ko sisi. Pe mau fia. Ko ene mau e mau ki fai te poni ki talong fai te poni. O ka ki ha me ai kau I to me la si tama. Ko ki ko I. O kwa te I to. E ho ko anga ki mai ki. O fa ke mo.
whakapetai ki e ki. Ko kore ake e mau kulupu, ko mau toko tolu pe. Kai mau kulupu na lai taha, pe amahan koi korona. Ko sai pe ke si, ala taha di kai toka. Kore atu ke mau kulupu, te mau hiwa maika. Ke lava ha mau ki taolunga. Te mau ki viva. Ta kai taolunga te. Pea o te mo futa utu pehe a mo maki pakapare. Se o mai ko mau tonto ko tolu pe. Limas katia. Makai hono lele. Pesami te auto toluia. Pero fu tama ki poti. Ko ya tu mo ngai hoa o faanga. Mo ma ama teteki. Ka tonu. Mo mai. Ki orunga. O wana mata. Pero nga pehen. Ki he tama kaita, mo tama ta ki poti. Pea mo sese. O te hiva koe ni ki he toko ne maukulupu. Ki ari o na vai. O pesi o mai ne kalmaha. Ko atua kai whakapo ui, mau misi koe he pō koe ni. Koe mau loa tu ia. Ki he eiki ke ne whakapape. Hadaini, peke atamai ke tau te ohi. Koe whamiri lahi a eiki. Peo mōsio mai ko tangi. O maa ki pāre. Ilo kei toe pe anang tola ia. Wai ki tua katau nere. Whanga mai ki mua. Koe ni tani ki pene whakalahi a ki te amau pāre. Sa mai ko mau tō toko tōru te. Primas katia. Mo toko hongo fumu taha ni mau anoa uturu. Iyo, kamo e ki. Mo mai mo se mai ke here koe. Ame e sai, ka tau whenga ke tau a. Wakajino, oh we mama. No lele, yes no. Bemo no, fakafie mali. Yes, Lord. Makanya no lele, ape opo fane dai. Te opo hange, koe tu. Tenge hama ki lana. One more time.
aparece uma muita mano. Malo. Tenga malo foi ali. Io col gruppo OCN House of Prayer. Mali. Uno. Không ai bạc băng rồi về. Ai biết cái bảo kỳ Philippines ya tụi của pha mình ăn nhé. Con này. Có sẽ thành gì gì. Có đi một tí gì á. Yeah.
Malo. Vaya, pues casi Que venga que agua quien sea. Malo. que con la cosa que estoy en la caja de Hey!
Eiki Malo au pito au pefine, peke kau aahi, peke siasio niwai, fie kau ngā piki lima mai, pia moe unstoppable church. Ai ka kai whekinero. Ngā konga ia, ho mō tuke taimi, o palo vai ka mō whai mai ko mō fie. O konga i ka te mātou, a mō fie kau mai, ke ki poro kalama ko e ni ko lele ma o pe he tako ko to ape ko e fundraising ai women's ministry ko ngā pe ko ngā katongia ko e fa e ni oi siasi ka ko e taimi o kui kai ke lava he siasi o fai ha katongia ko fa e ko ia ko kune fua e katongia pia ko e kui ngā e tu o fa malo mo ho ngā ia o ana ke au tau tali heni he teu he kau whekile ai ki i mea tokoni ke whoaki atu mō toki au ki api tangutu whakalele kai whakalele toe ki a pong toe whakamawhana toe kai kohi ngā koe mau o whaia whakahaki atu ake ki pelekile a kai oi ai koe poni tae amane tina he nā e tutu uni ke ki kulupu e whā, ke taha ke kulupu. Koe o tua o tau hiki ai, tala mai, koe o tua whai totoni. Pea koe o tua o whakahai, ko hinga he koe ni ngā aue. Pea fia mau peho ploto, he taimi o whai ai ngā aue koe. Ko hinga ko ilo pau, ai fai to tonu ai o tua me onko tau ngahi lima au whewhini. Koe kulupu tarang o fua, na nau li e nau tolu e tolu afe, kua miwa. Kama tahaki ia, moi tahafe, koe whamanatu o sa rote whakai. Lion of Judah. Ke unga ia moe uafe te au whaninu. Kulupu ofa. Tafe valmi au whanoa. Koe home of bread. Uafe tolme au konongoa. Koe ofa ai mensipi. Ko tau ngahi toko nia. Pe unga ofa ai mensipi mo paanga e valme au hiva noa. Malo ni wine ofa. Pe unga e ofa ni wine. Siwangi ako nau ki kakai. Tola valme au tomo. Unga tahai kato e tau ni tamano tahai. Ko ina ko whakahai ko tape. Ko ke whai o oma te ngātou. Ai ke tau rawa ki tau tolo to tongi, ai o whai o kua o whai na ko. Ko me ai o tau whai ai, osi ho tau. Me a to tau peke tau whai ke nawe a e ki hange koe lawe a taki, o na ke toi alpa ke toi whaka amua mai. Si ka neu si foaki bea ake kotoa, koe a hoe, koe tahi mien. Ai ake ho tau kotoa. Ia tuke lana ia e kotoa. Tamai mau whamaro ko. Ko ngā pe ko o kau mai. I he whoto tu o pia moe palami. Ai WMC, Asiasio Malau. Pehe ke kau famili, pehe ke ngā maheni, pehe ke siasio niwai. Mau whamalo kia te koe, koe mau kau ngā tu whakataha, ke hiki o hua whake maa umata. Eki o mau whakafoki a te ngeia pia moe langi, moe mea ofa mau whaki koe ni ke ngā aue ia ki o siasi, ke langi ia ai a Fiona. Eki koe mea tokoni, ku ke teu i o mau ao. Ka mau whanonga moe a toha mau inasi eki whamalohi i ako mau sino materieni. Ke whai a kanga whatongia, te aua na ngalo a pongpongina,
Pia moe le o ofa, no sayone, ke whakainasi a ke o maunga lau maadie. Tufa tataha ki mautoro ki o maungahi api, i he nonga pia moe fie maalie ai afiona o ku tatae no maungahi no to i kai o to api. Eki, te kai ke maulawa whakamatala, ai lahi whau, ai mea ko ke whai a te mautoro, ke whakatataua, ke ki paanga mawhua i he kiafko eni. Tau me kina katoa e kau whewhine, nau ngahi ni mamu, ngā whele oko, nau whuaki me ai, ia tuke lang ia pe ai a Fiona, mau whakafoke nge ia, mau whakafoke whakaapa, mau whakafoke whakamalo ia, kia moe ongo mo lelei, e ha au toko taha pe, i e ruafa sisu kalaisi ko alo, kako mau whakamo ui. Amen. Amen. Tātaki ko hua tu pe he, e kau a ahi fes, please, be seated, ko e talamai e mele se ini, kau a ahi diwan, o mu a mo tolu, pia mo e ngahi kuru fu a ki mo tolu, e kau mo uko o mu a he, e tu whau mo mea toko ni ma lo au. My hands are blessed.
Malo, ojalá como todo. Kaya, sa kanya, sista. Pagkatuli ito. Kaya ako, hindi.